Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqha navluf nae yamawr jir-eu laqkhaq caer mae-a lawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de lawr. Yawqha navluf-anr baenae Yeqsur tsawrmyanr uqmov laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf laer heulof-aer dawqcawq puq ma. Hawr nae arlawr tiq ghaq tiq ghaq sharcaf ghae-awr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-awq laer khawfni kurcawq ma. Arlawr de ha mircif heugawr baenae haw nar lawr, mircif yaerbof jawryaq nyiq ghaq saqlaq ma burdawr naeqlar-anr mae lawr. Or, yawdoer ma muiq nga nar, aqyawf tiqhae aqjeq paq nga yawqha lar-anr ngae yaerbof deuq yur yur lar-anr, yur yur-aer sheuqsheuq-aer laer aer nga, or myawq maqngeur mirnae sheuqsheuq-aer lar-anr nae heulof-aer aqjeq paq nga yawqha sarkir birkaq lar ler laer jawr janr nga nar teumirnae yawdoer ma muiq nga nar, nymrcif khawfni aer ma. Heu-anr sharnoeq haw ma aryaq nar, ngaq maeqpyawq yamawr nga lawr. Nar teumirnae tiq ghaq tiqkawv lof-aer, tiq ghaq tiqkawv lof-aer sharcaf ghae-awr nae aer ma, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer khawfni kurcawq ma. Nymrcif khawfni heugar lawr, Kalizaq-euq khawfni geuf nya nga lawr. Aerkhawfni zaqlanr-euq shaevdzeuf laer aer-eu pardmq heudmq arlawr, zaqlanr-euq shaevdzeuf arlawr. Nar teumirnae nymrcif nar deuvma nyiq-anr baenae ghaq yurgeuf le arlawr. Jeurlaf-eu jawr-anr baenae nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui haq ghaq yurgeuf maqlawr lawr. Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu teu aqjox ghae-eu la, aqjeq taf-a la, aqdui haq naeq-aer arlawr aqjox ya hageuf-eu la laer khawfni ghaq yurgeuf-awr, Yeqsur Kali-anr khawf hageuf-eu jir ni parjav maqlawr lawr. Nar teumirnae yawdoer ma muiq mya nar, nymrcif nar deuvma nyiq lafkhoer baenae nga lawr. Deuvma nyiq nar zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae nga. Nar teumirnae nymrcif aqdui haq guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma lawr. Tiq ghaq tiqkawv lof-aer, tiq ghaq tiq ghaq sharcaf ghae-awr nae yawqha siqnya yawqha Facebook khawf sharcaf-awr lafma daeq lor, sticker bif lor laer khawfni yurlaf nya taef-a lawr. Heu nar aqjeq gharduq nga aernar-eu, nawr jir hawluf nga laer ngar baenae mawrlar paq-aer lawr arlawr. Dawqcawq puq ma de laer mawf keuv jeq-a lawr, dawqcawq puq ma de arlawr jeq. Aer ma, aqdui haq gar bae hawluf-eu heu nar, aqyuif aqnyir aer ma, Thai, Lao, nar nar, Myanmar jawr-eu teu myaqmyaq ni hawluf nga-awr ni yawqgar yawqjawr nae khawf hawluf mae laer, hawluf ma laer tov aernaeq laf luf mae lawr. Nar teumirnae khar ir khar lar gar aer ma gar dzeurlaf-eu mirnan hmq nan khawfni aer ma yawf narluf lawr, dawq ngaeqcawq naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de aer lawr nar, heulof-aer nawmaf lardav lar hawlar nar beu, heugar bae nar beu aqbar yawtir mir nawmaf maqsiq nya lawr. Aerkhawfni nawmaf siqnya lof-aer aer ma, laer ma cancaev maqaer hamawr gar, ngamaf hawq-ir hawluf ma de laer aer teu, ghaq zalar nya ni nawr tov nga laer nar teumirnae, tiqghaq tiqghaq saqcaf ghae nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawr. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ yawqnan lof-anr bae dawqcawq tiqpov parpuq maqsiq arlawr nymq arlawr lof-aer lar-anr luf nga nar tiqghaq tiqghaq saqcaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer aer ma nymrcif-aq guiqlanq shar-eu garkawv arlawr zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma laer aer nga. Iqnan nar arlawr jaqnan baw hawkuf lar deuq jawr nar aer ma. Iqnan nar warti 13 arlawr bala 11 siq 2024 nan tiqnan pyeuf nga de arlawr nar teumirnae nymrcif nar aer ma heu-anr sharnoeq haw-eu aryamq pyeuf-a. Nar hawr nae ngar sheuqjeq aer laer ghae-a le. Awr, แว่นตา แว่นตา garkawv, แว่นตา jeq arlawr. Ngar gar heu maqcan nar laer can nar gar naqgui gui lar mirnae, jawrpaq nga myavnuiv maqmawr lar jeq nga laer tov noeq nae maqcan lawr nar teumirnae, maqpar can jeq nga laer noeq jeq arlawr. Mirnan hmq nan jaq aer naeqlaf mae. Maqnga arlawr. Nar, heu laer แสงสะท้อน pyeuflar mir nga. Nar arlawr tiqghaq tiqghaq saqcaf ghae kar-eu ngar jir ni saqcaf ma nawr jir saqcaf ghae-awq arlawr. Laf-anr shaw nar tiqjeq laer maqbof khawfni tiq ma ngar tif laer khawf toeqlaf nya taef-a arlawr. Tif laer aer-eu gar hmq nar, aqdui haq yaerdawq khawf nymr baenae รายการ janr bae bae lar-eu yaerdawq nar sardawq-eu mircif khoer nga lawr lawr วันอังคาร ngae mir. Hawr ngae nar heugawr khoermi ardanq bae-eu รายการ pyeuf mirnae heugawr baenae laer jawqjawq-aer yawqghaq navluf khoer hmq-anr baenae aer ma mircif aer nga lawr วันอังคาร ngae mir yaerdawq nar sardawq-eu yamq hmq taef jawr ma. Nar khawfni nymr pov nar tiqghaq tiq hmq bir taq-awr nae teulof janrluf ma lawr nar, teugar baenae tif laer toeqlaf-awq de laer aer bi toeqlaf ma lawr lawr nar heu nar ngar jir laf-anr dzeur ma laer bi aer-eu jeq pyeuf-eu ma aer ma. Ok, ma, saqcaf kar-euq arlawr ngar jir ni le-anr nae saqcaf ler ma arlawr. Saqcaf dzeur maqlor, saqcaf dzeur nar, saqcaf dzeur nar smr laer yabof-awr, saqcaf nar smr laer yabof-a nar, aqmeq laer aer ngeur nar beu, nyiq laer tov yabof mae lawr lawr. Saqcaf dzeur maqlor. Nymrcif nar guiqlanq shar-eu garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf le-aer lawr. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq tiq ghaq saqcaf ghae-awr nae nawr ngar jir guiqlanq gar mr kar-euq laer tov kurcawq ma lawr. Nawr nuir-awr nae maqya ngaeq maqya maeq lawr hawrkhawf, aerkhawf ni nawr saqcaf ghae-awr nawq nae saqcaf gar laf-anr nae ghaq yurgeuf lar ghaq za ngeur nar, khoerghawq ni nawr jir ni-eu guiqlanq za mae laer tov lof-aer aernae mawf mya nar tae mae. Tiq ghaq saqcaf ghae-awr nae ghaq yurgeuf kar-euq laer tov lof-aer kurcawq mawf mya. Aer-eu lof-aer nymrcif nar aer ma. Guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr. Aqdir aqma aernar guiqlanq shar-eu garkawv laer aernar beu, Kalizaq-euq ghanrcae nae aer ma, Kalizaq janrluf-eu jeq uqdzan dzanma tiq hmq pyeuf mae lawr. Nar teumirnae-euq Kalizaq-eu laer ngae tiqjawr zaqlanr-euq laer khawf ni aer nya nga lawr. Parduq heuduq lof-aer zaqlanr-eu saevdzeuf-a lawr. Nar teumirnae zaqlanr-eu saevdzeuf-aq, Kalizaq-euq saevdzeuf-aq laer ya aer nga lawr. Guiqlanq shar-eu jir ni ya jav nga. Nar teumirnae nymrcif nar zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Aerkhawf ni aqter guiqlanq ter shar mawf mya. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq heu lafkhoer Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqnaeq laf. Iqnan nan garni ngaq ha yamr dzaq yakawf dawr gar ya ir ya lar ya can ya ngaeq ya tmr dawqtawvluf nawr jawr sheuqnaeq laf. Miqyaer guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq lafkhoer heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq Miqyaer nymrcif ngaq ha sharnoeq haw-eu ha guiqlanq shar-eu garkawv tafler-awr nae sharnoeq haw lar ma. Nar teumirnae ngaq ha-eu daefzir sharnoeq shar-awr nae aqmyanluf yawdaef daef yani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Guiqlanq shar-eu garkawv heu-aq ngaq ha-euq zaqlanr shaevdzeuf tiqjeq pyeuf mae. Nar teumirnae ngaq ha-euq ghanrcae haeq gar tiqkawv lof-aer nawq nae yawshuif tsawrganr za-awr nae ghovshuif ghovshaw nya, yawshuif tsawrganr hawmawr nya-eu, narhaq siqnya-eu, narhaq ghovshaw nya-eu yawshuif tsawrganr nawr parbi naeqlaf siq. Nymrcif aryamq lafkhoer nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf-eu ghaq pyeufnaeq laf lawr. Nymrcif danqbae ghanrcae arsaq saq-eu keuvni nawr jawr nae par sheuqnaeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqlawq nymrcif tiqpov paq-aer ma. Aqlawq guiqlanq bishar cawmawf jeq jav ngeur nar, bofdav laf nya taef-a. Kaqnanq ba arsaq saq-aer ngae khawf guiqlanq sharcaw jeq khawf ni jav taef-a. Aqlawq nar teumirnae nymrcif nar khawf ni awr-aer ma. Zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqlawq gar sar tiqtaf baeni jav nga. Aerkhawf ni arnav keuvni nya nga laer kawrma-aer lavkawr nya gar keuvni lavkawr har ghovshaw nyani ngaeq-awr aqlawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer kur kurcawq ma ma-aer aqlawq nymq-mr laf-anr deuq-anr bae yawqnavluf-anr bae nae hageuf ma daef lawr. Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawqnavluf-anr bae hageuf ma. Nymrcif nar zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv deuvma nyiq-aer lawr. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer aer nga. Aqlawq heugar dawq dawqma tiqdawq ngaeqtaq-euq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer aqlawq guiqlanq shar-eu laer aer ngae Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer jir aer nya nga. Nar teumirnae guiqlanq shar ma laer ngae tiqjawr Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ma laer awq ni aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Yawjeq majeq aqdui tsawrhaq tiq ghaq naeq-aer dawq ngaeqcawq ngae tiqjawr maqshar-eu ngeur nar bif, maqbif-eu ngeur nar dawqjawr mrnaeq, dawqjawr maqmr naeq ngeur nar, aqjeq ghaq tiqjeqpaq janrmae law tiq ghaq paq naeq-aer ngaeqcawq nar beu. Nar teumirnae heulof-aer dur nga, nawr ngar Miqyaer-anr bae guiqlanq shar ma laer ngae tiqjawr Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer teulof-aer aer ma. Aqlawq nar teumirnae tsawrhaq tiq ghaq naeq-aer dawq ngaeqcawq ngae tiqjawr tiq ghaq taef-aer ngaeq-eu ngeur nar, narhaq-eu ghaq taef-aer ngaeq-eu ngeur nar, aqjox-aer nga. Narhaq laf, sanqbof nyiq ghaq jawr nga. Nyiq ghaq jawr nae tiq ghaq nar ngaeq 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 taef-aer ngaeq ngaeq taef-aer ngaeq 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 ngaeq. Arni-aq heu ghaq ngaeq yamq tsaqlar-eu ngeur nar, maqbi ngaeq ni caev byov shaw-eu teulof-aer nar ngaeqcawq-eu laer maqkur nya taq-awr. Nar teumirnae nymrcif heugar kawv tafler-awr nae aqcuiv ghaq yurgeuf ma nar, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jir tov dur nga. Nawr ngar guiqlanq shar ngae Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer tiqdawq jav nga lawr. Teumirnae Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq jir guiqlanq shar ngae jir Miqyaer ngaeqkhof lef gar jir yadawq nga. Nymrcif gar lafkhoer bae-anr taef-a nar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Aqlawq ardanqbae jir-aq guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq. Arlawq, guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq aqjox ya nga. Tiq, guiqlanq shar-eu laer aqjeq la? Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-eu aqjeq pyeuf-eu la? Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq-eu, dawq ngaeq jeq nga, dawq ngaeq ngaeqcawq-eu aqjeq pyeuf-eu la laer narhaq nga. Aer-eu lof-aer, nawr ngar Kalizaq maqpyeuf ngeur nar, aer ma, Kalizaq maqpyeuf ngeur nar guiqlanq shar-eu laer aer-eu teu maqghovshaw lar nawr nar, aqjox sarkar le lawr yawjeq majeq, yawzanr yawf-anr laer ya aer keuv nar ma, yawzanr yawf jir guiqlanq shar-eu jav nga lawr. Arlawq, guiqlanq shar-eu kawq paw laer teulo kur nga lawr. Arlawq, kawq paw laer nar aerkhawf ni nawr ngar nar, guiqlanq shar-eu heu Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer tiqdawq-anr nya. Arlawq, nar teumirnae guiqlanq shar-eu laer aqjeq la laer ngeur nar, awqshoeq-aer lof-aer Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, bae-euq ghaq naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, baoq huiq-eu Miqyaer naeq-aer, Miqyaer khoertav Miqyaer ghaq naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, heu nar narhaq ardanqbae dawq bae aerkhawf jeq. Nar nyiq dawq tiqdawq-aq, guiqlanq aqmyan shar-eu tsaqlar, Kalizaq yawqjawr navluf Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr nae aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer baenae aertaq-eu lawr. Nawr ngar aqmyanluf noeqtsov taq-awr nae Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq laer aernaeq laf luf-eu arlawr. Haeqgar paqya tsaf nar aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur lof-aer guiqlanq shar-eu aryamq tsaqtsov taq-awr nae shar-eu tsaq mae. Uqshawq yawnav-aer Yeqsur tur-awr nae dov-ir-awr nae, cofngaer ni ghae-eu bawrtsanq-anr ir-awr, khoergar guiqlanq shar-ir-euq mae laer teulof boftaq nga lawr. Heu nar, Maqkuv sanqbof deuvma 1 deuvyaq 35 lafkhoer baenae tov boftaq. Yeqsur jir guiqlanq shar nga. Yeqsur lof-aer dzawgeuf-awq laer aernaeq laf luf-eu nga. Aqmyan guiqlanq shar-eu tsaq-a nar laer ngae tiqjawr, aer ma, nawr ngar ardanqbae-eu dawq nar, aqmyanluf, aqmyanluf aer ngae tiq yamq lafkhoer aer maqngeur nga. Guiqlanq shar-eu laer aer ngae tiqjawr, aqmyanluf laer aer-eu hmq baenae lawr yawjeq majeq lo kar ngae, aer ma lo keu kar ngae, kawfni ya shar laf nar shar-awq. Nar, dzaqdawr ngae lawr shar-awq, yuf ngae lawr shar-awq. Arlawr heu nar aqmyanluf, nawr ngar aqmyanluf noeqkeuv lef, aqmyanluf noeqkeuv taq-awr nae noeqtsov taq-awr nae guiqlanq shar nar jeq yawmuiq nga lawr. Nar hawr nae Sanqpaq Yeqsur-anr pawfni dzawgeuf-awq laer par maeqnaeq laf luf nga lawr. Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf aryamq jir taqdov taq-awr, aryamq tsaqtsov taq-awr nae laer nga deuq, aryamq tsaqtsov taq-awr taqdov taq-awr nae aqyawf guiqlanq shar yamq jav nga. Nar heu nar beu Maqkuv sanqbof lafkhoer bae anr nga lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawnav-aer tur-awr nae bawrtsanq ir-awr tiqcur sani dawr lafkhoer Miqyaer-anr bae guiqlanq shar nga aqyawf. Arlawr yawjawr navluf shawq paw dov shar nga. Nar teumirnae aqyawf Miqyaer nae aryamq yuf-eu teu, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu teu aryaer huiq-eu jeq pyeuf nga laer teugar nae jir bimawr naeqlaf luf nga. Nar, awqshoe ngar tiqjeq dzeur nga, yaerbof ardeuv uqdzan deuv-anr bae arcuf ler ma. Yaerbof ardeuv uqdzan deuv-awr, yaerbof heudeuq nar, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvyaq 6 lafkhoer baenae aqjeq aer nga. Deuvyaq 6 heugar baenae, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-awq laer aqlawr lof-aer taq. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr, nawq ngaq-anr bae aernaeq laf luf-eu, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer, guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr jaceuq-awr, jaceuq-eu lafkhoer aer ma nawr, tanqtaeq taq-awr nae, uqduq maqbaf dir nyani, shaqyanq lafkhoer tanqtsmq taq-awr nae jawrluf lof-aer tov maqngeur. Heugar anr-eu nar, yaerbof aertaq nar, jaceuq-eu lafkhoer jeq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr bae jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr bae dzawrnaeq-awq. Nar teumirnae nawr ngar, nawr ngaq-anr baenae aernaeq laf luf nga yaerbof teudeuq. yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq sharnya mae laer ghawqmya pov haeq laer ghaenya, guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae lawr ya aer-eu ngeur nar, guiqlanq shar-eu garkawv teu yawjeq majeq jawrshar maqdov gar guiqlanq shar-eu aer-awr yawawq laer aer ngae, jawrshar maqdov gar guiqlanq, jawrshar maqdov gar guiqlanq shar-or, saqlaq nae bi shar mawfnya, saqlaq nae bi shar nmr taqler mae laer lawr. Gawr taq taef-a, saqlaq nae bi shar naeq khawf taqler taef-a. Aerkhawf ni nawr jir, ngar jir, yawqha yawqha Miqyaer-anr nae guiqlanq sharnya nga. Nawr aqgar nar nya laer bafdav-awr, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer nawr dawq bifnya nga. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, nawr ngar Yeqsur Kali-anr bae hageuf dzeur taf nar, Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr bae nae aqyawf-euq tsawrmyanr bi zmq-eu baoq bifnaeq dzeur nga. Nar teumirnae, nawr ngar guiqlanq shar ngae, uqduq nar ngae, mawrdo nar maqshar-or aer-awq. Dawq bif ghae-awq. Uqduq nar-eu jeq-or, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ngaq-euq uqduq nar-eu bi taqler naeqlaf-euq mirnae, heu, nawr janr-awr, janr lafkhoer janr-awr nawr paqma dir Miqyaer lavtaq naeqlaf gar yamawr taef-a. Nar teumirnae aer lawr, jeq sawr-aq, tov janr nae tov dovlar gar aer ler teu laer, nawr jan-ir-awr, nawr jan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-awq laer yaerbof teudeuv aernaeq laf luf nga. Nawq-anr ngaq-anr bae nae, nar teumirnae heugar aer-eu lof-aer aer ma. Tiqpov par gui nar, tiqjeq-anr irkhanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar shar-aer tanqshar-awr nae jaceuq-eu lafkhoer, nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr bae nae dzawrnaeq-awq. Nar teumirnae, gardzaq garkawv kawv ma dovlar nae taef-aer Miqyaer-anr bae bifnaeq-a nga laer maqngeur. Kharcuiv tiq hmq-anr nae nawr Miqyaer-anr bae anaeq nya nga. Nawr ngar irlar can-eu garma, nawr ngar ngaeq-eu tmr-eu daef-eu jawr nuinoeq noeq-eu garkawv-anr tafler nae khawf muiq-a aer ma. Miqyaer-or, ngaq nuinoeq, Miqyaer-or haeq ngaq-euq ngaeq-eu dawq, Miqyaer-or ngar can-anr kuirtof de, Miqyaer-or haeq le ngar yajawr yayuf yadzaq yangaeq yatmr yamr yadzaq yakawf yadawr-eu jeq de Miqyaer-or de. Aqyawf-anr bae nae aernaeq nya nga. Aqyawf-anr bae guiqlanq shar nya nga. Aqyawf-anr bae jeqbir shar nya nga. Khoer-aq nawq ngaq mawrdo yawjeq majeq aer ma. Dawq teu dawq gaq-awr maqsiq. Maqshir minav-aer laer ya aer nga lawr. Nymq-mr nae